Siahcun kan cawnnak kan hun peh ṭhan lai i cun cu biathlam hi kan van cawng ta hna lai i biathlam zeitindah kan rel lai ti kha kan hnu ah ka chim cangmi si i a hlei in biathlam cu hmelchunhnak kan timi symbol cun number tampi a hmanmi si cucun vision tampi a hmanmi si tikah hin cadang he ai lo lo ti kha kan chim cangmi si. Kha hmelchunhnak kha hmelchunhnak a sullam hngal loin kan leh sual si si ahcun silo pingpang kha suk khawh a si ti kha ka chim i tahchunhnak ah hihi V sign kan timi hi atu ahcun peace tinak a si natein tuan deuh pi ahcun revolution ca rak hmanmi cun ralpi pahnihnak hna cun Winston Churchill nih timi kha victory teinak kan hmu lai timi sign a rak hmanmi si tu tu ahcun peace sign tiah a rak thleng. Kha tikah kha zong kha zeidah hi zung hin sullam a ngeih ti kha kan fian lo ahcun palh sual a fawi bantuk khin biathlam cu cuti lei hoih cun rel hau i a hlei in biakam hlun i Ezekiel Daniel hrawnghrang i a hmanmi muithlam pawl hmelchunhnak pawl kha zeitindah Johan nih a hman ve ti kha kan theih biapi ngai ti kha kan hnu zarh i kan zohmi si. I tuzarh amah biathlam cu kan lut lai i biathlam kan rel tikah kan fian ngai dingmi pakhat kan fian dingmi pakhat hon chim ka duhmi cu ziah si si cun biathlam kan rel tikah biathlam hi section pasarih in a ṭhen. Section pasarih timi cu phoih sarih kan ti hnga maw? Phoih sarih in a ṭhen. Mah phoih sarih kha hmuh thiam ngai hau. Kha phoih sarih kha mah le mah parallel a kalṭimi asilole ai thuatmi pawl a tam ngai. Le biathlam pakhat in 21 tiang khi chronology tiah timi hihi biathlam pakhat hi hi a cang i biathlam pahnih hi a cang i kan hi biathlam 15 hrawng kan um i hi hnu kum cuzah ah biathlam 22 si lai tiah khiti timeline na rel cu si ahcun makha zong kha palh sual a fawi te. I cu ruang dah ka chim ti si ahcun vision a si tikah vision hi a chimmi tahchunhnak ah meitung pasarih a hmuhmi ti bantuk cun khengkur pasarih ball timi maw pasarih a hmuhmi ti bantuk pawl kha a caan caan ai thuatmi si. Ai thuatmi si timi cu ka van hrilhfiah hmanh lai nan fian lai. Genesis 37 nan rel tikah zeidah nan hmuh lai ti si ahcun Joseph nih mang a manhmi kan hmuh. Mang a manhmi mang pahnih a manh, mang phun hnih a manh. Phunkhatnak cu a u le pawl he faphal faphal an pon lio ah a u le faphal nih amah faphal kha an biak. A u le chimh hna, a u le nih a mang sullam cu an hei fian colh i na u le nih maw kan in biak hnga tiah an ti. Mang hnihnak a manh ṭhan. A mang manhmi ahcun nika thlapa arfi nih amah Joseph hmai Joseph an biakmi kha manh ṭhan. Le kha mang kha mang pahnih sinatein a sullam cu ai khatmi si. Van fiang lai dah ka ti. Mang pahnih sinatein a sullam cu pakhat lawng si. A sullam cu Joseph khi a u le cungah bawi si te lai ti kha a pahnih tein faphal in siseh nika thlapa arfi in Pathian nih mang pahnih pek bia tu ka si. Kha mang pahnih kha a dangdang ve in kan leh sual i faphal pasarih hi a dang sullam a ngei, hi nika thlapa arfi hi a dang sullam a ngei tiah kan ti sual si si ahcun mah kha silo silo va purh sual a fawi te. Cun pahnihnak ah Genesis 41 ah zei kong dah kan hmuh ti si ahcun Pharaoh nih mang pahnih manh ṭhan. Voikhat ah voikhat ah mang manhmi cu cawtum pasarih thau taktakmi kha cawder taktak pasarih nih an lemh hna. Ai hlau. Ai hngilh ṭhan i a voi hinak ah favui a ṭha taktakmi pasarih kha favui a ṭhalo ngaimi nih an pasarih nih an lemh ṭhan. Mang pahnih si, caw le favui cu ai dangmi si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a chim duhmi cu pakhat lawnglawng si. Kum sarih mangṭam a tlunnak ding khong kha. Le cu bantuk cun biathlam zong hi a chimmi paoh kha a dangdang khi si loin a chimmi hi a caan caan overlap tiah timi ai thuatmi si ti kha kan fian a hau. Cu ai thuatmi si ti kan fian lo i hika zawn Khrihfabu pasarih kong a chim, hika zawn ah meitung kong a chim, hika zawn ah kheng kong, khengkur kong mu a chim timi kha a dangdang in kan leh sual si ma kha palh sual a fawi te ti kha van chim ta ka duh. Tahchunhnak ah tuchun ah kha pasarih chungah pahnih kan van zoh ti ta lai i pakhatnak cu a ngan pakhat in a hme a ngan pakhat in a ngan pathum a hme 22 kar ka si i cu ahcun number pasarih biathlam na rel ahcun a ra lengmang dingmi number cu number pasarih si. Number pasarih a sullam cu zeidah si? Tlinnak ti ka si ko, completion tiah ka ti cang kha mu. Number pasarih, thlarau pasarih a ti ruangah khan thlarau pasarih khi a chim duhmi si loin Thiang Thlarau tu ka chim duhmi si i a tlingmi Pathian Thlarau a sinak kha number tu nih langhter bia si. Cucu Pathian nih van le vawlei a ser zongah ni sarih a hman i a ni sarihnak ah Pathian nih ai dinhnak le a tam a sermi a tlinnak mu tlinnak Mirang holh in completion tiah kan timi tlinnak hmelchunhnak kha si. Cucaah cun Jesuh Khrih kha meitung lakah mei-inn lakah ai chok e tiah a hun ti i a ngan pahnih in pathum le 22 tiang kan hmuhmi cu kha meitung nih sullam ngeihmi cu Khrihfabu pasarih kha chim duhmi si ko. Kha Khrihfabu pasarih kong kha chim duhmi si. Cu nih hun kan thianter rihmi cu kha Khrihfabu pasarih kha kha atu lio modern day tu tu chan i Turkey ram ah ummi si i kha Khrihfabu pasarih kha kha lio tuanbia zong ah ummi taktak an rak si bantukin kha Khrihfabu pasarih kha hi vawleicung i Khrihfabu vialte a aiawhtu an si fawn i kha Khrihfabu pasarih i an sining vialte Laodicea i sining, Efesa i sining, Smyrna i sining mi vialte kha Khrihfabu hmun kip i ummi Jesuh Khrih a thih thawh ṭhan in caan dongh tiang kar Khrihfabu chan vialte i a cang dingmi aiawhtu hmelchunhnak an si. Mah kha hnu ah hon fianter thluahmah. Pathian thunhunnak kong, tahchunhnak rang pasarih kong, rang rang, rang sen, rang nak tim pawl zong kha kha Khrihfabu nih kha kum sarih sorry kha pasarih a langhtermi Khrihfabu ai nih aiawhmi vawleicung Khrihfabu local church vialte harnak an in te lai dingmi le a hnu ahcun harnak an in bu zongah teinak an hmuh te lai dingmi kha chim cia. Tahchunhnak tu zongah kan secretary nih a chim i tu Ukraine ram thil cangmi kan theih. Anmah Ukraine nih Baptist vialte in fonhnak i an si an bawi cem pa ti si an hruaitu pa nih timi cu Khrihfabu nihin ni thawk in underground kan kal cang lai tiah ti. Phundang chim ahcun a leng ah kan pum ti lo, vawlei tang ah pumhnak kan thawk ṭhan cang lai ti kha si. Le Khrihfabu kha hi vawlei cungah cun hriam he nam he bawi nih an nam tikah cun Khrihfabu hi a sungmi lo peng. Ruangah kan cu hriamnam kan kan ngah lo. Midang bantukin hriamnam kan ve ral doh ding kan si lo. Cucaah vawlei ah cun a sungmi a lo peng na tein ka chim cang bantukin biathlami a sullam cu hi vawlei cung i thil a cangmi kha zumtu hna nih hi vawlei cung thil cangmi lawng zoh in kan sung cang rua hlah maw, Jesuh Khrih sung cang rua hlah maw ti kha an ruah lio ah si lo, van lei ah Pathian bawi Pathian bawi ṭhutdan umnak khaan chungah cun hi van ah cun sertu Pathian hi teitu si ko dah kaw, hi vawlei cung i teitu lomi pawl hi teitu an si lo dah kaw ti kha a langhtermi kha si. A ngan pali in a ngan pasarih kar kan rel tikah zei kong dah kan hmuh lai ti cun vancung kong le cakhenh pasarih kong kan hmuh lai. Kha cakhenh pasarih kong zong kha tu ka thimi Khrihfabu pasarih a aiawhtu kha si. Cu ahcun kan hon hmuh dingmi cu minung Israel miphun tingkhat le thong sawm li le thong li puan rang an ei i bawi ṭhutdan hmai a ummi kha kan hmuh lai. Mah khakha Israel mi taktak phun 12 phun khat ah minung thong 12 cio in Israel miphun pawl lawng an si rua tiah na leh sual i amah bia ning na leh sual si ahcun na palh sual men lai. Mah kha nih kha Israel phun 12 nih a aiawhmi cu ka chim cang bantukin Rom pakua chungah Khrihfabu hi Israel thar a si cang i hi Israel thar timi Khrihfabu vialte tingkhat thong sawmli thong li zong kha number cek ci in la loin hi nih hin caan donghnak ahcun van thar le vawlei thar kan phak te tikah le Pathian bawi ṭhutdan hmai kan phak te tikah cun atu bantukin mi tampi holh phun kip in miphun kip in puan rang ei in bawi ṭhutdan hmai ah kan um te lai nak kong kha a langhter ciami si. Khat sehlaw hmailei tu ah hmaizarh tu ah a tangmi panga kan chim ṭhan te lai i kan chim khawhmi Bawipa nih kan zapi caah thluachuahnak kan pek piak ko seh.